Mita lōloa 430.9. Pea ko e tokotaha ʻoku tau ʻofaʻanga, ʻi hono pē te hia, fakatuʻu pē ia. Kāinga talaʻofa ia ʻoku monūʻia. Mālō. Nau ka pekia ʻe nofo mo e ʻOtua. ʻi hono kakai. ʻE Tamai fai manavaʻofa, ko e efiafi ni ʻoku tala hoʻo ʻofa ki he tangata. Ko e tangata pē ʻa e talaʻanga ʻofa mei he ʻOtua ki heʻene pele tuʻi kaloʻimata ko e tangata. ʻOku ke tala mai he efiafi ni ʻa hoʻo ʻofa ke fakamoʻui e tangata mei he vanu ʻo e angahala. Tala fatongia ia kuo fai ʻe he palōfita, ʻoku monūʻia ʻa e tangata ʻoku falala kia Sihova. Ko e tangata ʻoku falala kia Sihova, ʻoku ʻomi ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻInasi ʻa e faʻahinga angahala he moʻui. Ko e moʻui ko ia, ko e moʻui ʻoku taʻehalotatau. Taumaiā ʻe fakatatau ʻaki ha toe meʻa he fakatupu. Ko e moʻui, ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ia ʻo e efiafi ni. Mau ʻi he maʻunga kelesi tuʻuloto ʻo e uike. Pulelulu fakaʻosi eni ʻo e 10 ʻi māhina. Naʻa ke tofa hala pē. Ka tau hifo fakataha pē. He ʻoku ke tokangaʻi pē koe ʻa hoʻo meʻa fakatupu fielau ko hoʻo ʻofaʻanga. Feʻunga pē ia ʻa e ʻofaʻanga ko ia ke tala ai hoʻo ʻofa. Taumaiā ʻe toe ha meʻa he fakatupu ke ne fakatataua. Hala mo e toe meʻa. Mālō. Pea mo e tangata ko e meʻa vaivai ke tala ai ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Mau holo ki lalo ʻi he houa. Mau ʻiloʻilo pau pē kimautolu. Taumaiā naʻe tuha ha ngāue hala ʻatā. Kae fakafetaʻi kuo ke muʻa vaka ʻo takitaki mālie kimautolu ʻo fakahū atu ki taulanga. Toe pē taulanga ʻe taha pea kakato ʻa e māhina 10. Fakafetaʻi ko koe ai pē ia. Neongo ʻemau fekeke ʻi vaha, ka naʻe ʻikai pē te ke hanga ʻo siʻaki kimautolu. Naʻa ke hanga pē ʻo haʻamo kimautolu. Naʻa ke hanga pē ʻo pukepuke kimautolu. Naʻa ke hanga pē ʻo monomono homau taumuʻa. Pea mau ʻilo ai, tā koā ko e ʻofa fakaetamai. ʻOku ne hanga ʻo kapikapi ha tōnounou. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō kau ʻi he Sēpeti mo houʻeiki. Mālō kau ʻi he kātoa ki Kilikali. Fale kau matāpule. Mālō kau ʻi he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Ē, ʻa e mataʻikoloa. ʻA e tangata ʻo e ʻaho ni. Teʻeki ai pē, teʻeki ai pē ke kakato ha meʻa ʻe taha ho palōmesi. Pā mamaʻo ʻa e tangata pea mo e mate ho ha meʻa ʻe taha. Teʻeki ai pē. ʻOsi eni e taʻu 98. Fakafetaʻi. Naʻe ʻilo he tangata ʻe fili, mālō e tokanga ʻi tina, hokohoko atu pē. Mālō kau e pule ʻo e vahefonua, hono loto fale, ʻe pule ʻo e feohiʻanga, fāmili. Pehē kau faifekau vāhenga, honau ngaahi fāmili. Kau faifekau e konifelenisi ʻe Sea Fakalava. Ulo pē ho maama. Ulo pē ho maama mei he pongipongi ki he poʻuli. Ke mahino ko e tauhi. Ko e tauhi ʻo e faipule. Ko e tauhi ʻo e tokanga. ʻI he tākanga. Mālō, ʻo kau e kau setuata fakakonifelenisi, honau ngaahi fāmili. Pehē kau faifekau poupou ʻi loto fale. Sea Fakalava, ʻa e kau faʻē fika. Pehē fānau, ongo kau ngāue, ongo mītia, ʻo kimautolu hono kotoa pē, ʻoku ʻi Pangai. Ke fai homau fatongia totonu pē ʻo kimautolu ʻoku tonu ke fai ko e lotu. Fakafetaʻi kiate koe. Kae ke tuku ʻa e lotu mai puleʻanga ni. Sekelitali Seniale, talamai Palēmia mo hono kau minisitā. ʻA e toʻo fohe ʻoku fai. Teʻeki ai pē ke mau ongoʻi ʻoku lea e pine ʻo e fohe. ʻE fakafetaʻi, ʻoku ke kei vaka pē. Mālō mo kau e pule Uelingatoni, kae mo e kāingalotu. Huluhulu e vai fononga, ʻe nau muimui pē kiate koe. Mālō kau e pule Saute, kae mo e kāingalotu ko ia. Fakafetaʻi, ʻoku ke kei fafanga pē tākanga. Mālō tuʻunga ko Tupou Ono. Mo fai ʻo haʻu ʻo e ofo. ʻEiki, ko ia ai ko e koloa mahuʻinga taha pē. Te mau kei ʻOtua atu pē koe. Te ke kei ʻeiki vaka pē. Te ke kapiteni pē. Te ke taki fononga. ʻA e kiʻi fonua vaivai mo masiva ko ē. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakalōmatolu. Ko e tauhi e puleʻanga pea mo e fonua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi. Ka ko ia ai, ʻoku hangē ha holoholo loʻimata. Mālō muʻa hoʻo kau e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi mo e kau taki lotu hono kotoa pē. ʻOku lotu, lotu kātoa. Mo e loto fale. Ko hoʻo tamaioʻeiki, mau hapai kiate koe ʻOtua. Ka ʻikai pē koe ke ke taki e fononga. Ke ke pou ā mo ke pou maama. Te mau toe kiʻi taimi ʻo sio atu kiate koe. Ka ʻoku ʻikai pē te ke tuku ange ke mau hē. ʻOku ke kei fai pē homau fakataulama. Mālō kau e talēkita pule, pehē ki he sekelitali pule pea mo e ongo fāmili, pehē ki he pule ʻo Tongatapu. Mau hapai atu pea mo e kāingalotu hono kotoa pē. ʻEiki, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Toe fakalōmatolu ʻa e ʻaiʻanga meʻa ko e ʻoho fononga. Mālō atu ai kau faifekau pule ʻe Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, ongo Niua, mo e ngaahi kāingalotu. ʻEiki, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ko koe pē ʻoku ke ʻilo ange ʻa e founga ke mau laka atu ai. Ke ʻoua ʻe palea pe tūkia homau vaʻe he fononga. Manatua e kau faifekau pule ki ʻotu muli na. ʻAmelika, Hauaiʻi, ʻAositelēlia, ʻEiki Palu, mau hapai ʻOtua. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ko hoʻo tokoni, ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu. Ko hoʻo fakamaama, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Tataki e meʻa kotoa pē ki he siasi vaivai. Ka ʻoku mālohi noa pē siasi ia. Ko ia. Foki mai, ʻe ʻEmau lotu ko e ngāue ko e tōʻonga e ngāue ʻo e efiafi ni, hapai meʻa kotoa. Tangata ko e meʻa vaivai. ʻE hē fononga, ka fai ʻaki e poto e tangata. He ʻikai ke kakato e ngāue, ka fai ʻaki ʻa e maama fakaetangata. Ko e kole poto fakaʻotua. Meʻa mai, ʻo fakaʻosiʻosi ʻaki e ngāue ʻo e efiafi ni. ʻA ia meʻa ko e meʻa mo ka pea mo kai kai, fakatoloto ʻa e ʻAfiona Kalaisi ko homau ʻEiki. Ko ʻetau folofola, tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 42, ʻi he lau atu pē mei he ʻuluaki ki hono hiva ʻo e veesi. ʻAisea vahe 42, veesi ʻuluaki ki he hiva, pea hono hiki e folofola. Vakai ki heʻeku tamaioʻeiki, ʻa ia ʻoku ou poupou, ʻa ia ʻoku ou fili. Pea ʻoku fiefia ʻiate ia hoku laumālie. Kuo tuku hoku laumālie ʻiate ia. Te ne fakahā e fakamaau ki he ngaahi Senitaile. ʻE ʻikai te ne tanu, pe hiki hake hono leʻo, pe fakaongo atu ia ʻi he hala. ʻE ʻikai te ne fesiʻi ha kaho kuo kolu, pe tāmateʻi ʻa e maama ʻoku kohu. Te ne ʻomi ʻa e fakamaau ki he moʻoni. ʻE ʻikai te ne vaivai pe manavasiʻi, kae ʻoua te ne fokotuʻu ʻa e fakamaau ʻi māmani. Pea ʻe tatali ʻa e ngaahi motu ki heʻene fono. ʻOku pehē ʻe he ʻOtua ko Sihova, ʻa ia naʻa ne fakatupu ʻa e ngaahi langi, pea folahi atu ia. Ko ia naʻe mafola atu ʻa e fonua, pea mo ia ʻoku tupu ai. Ko ia ʻoku foaki ʻa e mānava ki he kakai ʻi he funga ʻo ia, mo e laumālie kiate kinautolu ʻoku ʻeveʻeva ʻi ai. Ko au ko Sihova naʻa ku ui koe ʻi he māʻoniʻoni, pea te u puke ho nima, pea tauhi koe, pea foaki koe ko e fuakava ʻo e kakai, ko e maama ki he ngaahi Senitaile. Ke fakaʻā e mata ʻo e kui, ke ʻomi ʻa e kau pōpula mei he fale fakapōpula, pea ko kinautolu ʻoku nofo ʻi he poʻuli mei he fale fakapōpula. Ko au ko Sihova, ko hoku huafa ia, pea ko hoku nāunau ʻe ʻikai ke foaki ki ha taha, pe ko hoku fakamālō ki he ngaahi tamapua kuo tongi. Vakai, kuo hoko ʻa e ngaahi meʻa muʻa, pea ʻoku ou fakahā ʻa e ngaahi meʻa foʻou. ʻE teʻeki ke hoko, ʻoku ou fakahā ia kiate kimoutolu. Mole ka tau mata pia. Mita ngofua. Mita ngofua 524. Mita ngofua lau ʻa e folofola kau palōfita. Fai hotau fakalea ʻi hono kuonga. Mita ngofua, 524 mo meʻa mita 19. Lau ʻa e folofola ʻa e palōfita. Fai hotau fakalea ʻi hono kuonga. Ke tala ʻa e moʻoni he ngaahi kakai. Pea nofo ʻo tatali ki he palōmesi. Nima ʻo e veesi. ʻE pehē ʻa e melino ʻe kuna he loto. Mālō. Taki ʻa e ʻAlo ʻo e tautau. Tapu ki he ʻOtua. Tapu ki hono fale tapu. Tapu ki hono fofonga ko e folofola. Tapu atu Sēpete mo Ueki. Tapu atu kātoa ʻi fale ʻo Haʻa Matāpule. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Tapu ki he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua. Tapu ki he Pule ʻo e Feohiʻanga. Tapu atu ki he kau faifekau vāhenga. Pea fakatapu ki he kau faifekau kotoa ʻo e Konifelenisi ʻo e Sea Fakalava. Fakatapu ki he Sea Fakalava ʻo e kau tau mai kolosi ʻo e fāmili. Fakatapu atu ki he kau sētuata fakakonifelenisi, kau faifekau poupou ʻi loto fale, ongo kaungāngāue, talavou mo e finemui, pehē ki he tau fānau. Fakatapu atu ki he ongo mītia, fakatapu atu ki he ope. Talangata ē, ʻiate au ʻo fai ki tuʻa atu, ka tā ki motuʻa tuʻa ni ke fakakakato fatongia. Fai tau kiʻi malanga. Ko ʻetau veesi malanga, lēsoni pē naʻe lau. ʻAisea vahe 42 pea ko e veesi ʻuluaki. Vakai ki he tamaioʻeiki, ʻa ia kuo poupou, ʻa ia kuo fili. Pea ʻoku fiefia ʻiate ia hoku laumālie. Kuo tuku hoku laumālie kiate ia, ke ne fakahā ʻa e fakamaau ki he ngaahi Senitaile. ʻOku tuku pē ha kiʻi kaveinga ke tānaki ki ai e ngaahi fakamatala. Kaveinga, ko e tamaioʻeiki, pe ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. Ko e lea tamaioʻeiki, ʻoku ʻuhinga tatau pē mo e lea sevāniti. ʻI he fonua ʻoku mahino ʻaupito pē ia. Ko e tokotaha talafekau, ke ne tala fekau ʻa hono ʻEiki mo hono pule. Senituli 17, naʻe fuʻu mahino ʻaupito pē ia ʻa ʻene fakamāmani lahi ʻa hono fefakatauʻaki e kau pōpula mo e kau hopoate. Mei fakatauʻanga pōpula pe ko e māketi. Ko e lea Tonga ki he tamaioʻeiki pe ko e sevāniti, ko e pōpula ʻoku tali ʻio maʻu pē ki hono ʻeiki. Ko e tamaioʻeiki pe ko e sevāniti ki he lotu faka-Kalisitiane, toe fuʻu mālie ange pea fisifisimuʻa. ʻA hono ʻuhinga ko e tokotaha kuo fili ʻe he ʻOtua ke ne fakahoko hono finangalo. Pea ngāueʻaki leva ia, ngāueʻaki e kau fakamaau, kau pēteliake, kau palōfita, kau taulaʻeiki, kau ʻaposetolo, kau faifekau, ko e kakai naʻe fili ʻe he ʻOtua ke fakahoko hono finangalo pea tala mo ʻene fekau. Ka ʻoku ʻikai ko ha kakai naʻe fakatau mai mei he fakatauʻanga pōpula pe ko e māketi. Ka ko ʻetau tui faka-Kalisitiane, ko e tamaioʻeiki pe ko e sevāniti, ko e tokotaha fili ʻe he ʻOtua, pani pea fakanofo ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo tala ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua mo ʻene ngaahi fekau. Pea ongo mai e leʻo, vakai ki he tamaioʻeiki ʻa ia ʻoku ou poupou, ʻa ia kuo u fili. Pea fiefia ʻiate ia hoku laumālie. Kuo u tuku hoku laumālie kiate ia, ke ne fakahā ʻa e fakamaau ki he Senitaile. Ko e hiki ko ē ʻa Molitoni, vakai, ko e sevāniti ē ʻa ia ʻoku ou pukepuke, ʻa ʻeku pele ʻoku hōifua ai ʻeku moʻui, ke u ʻai hoku laumālie kiate ia, ke ne fakahā ki he Senitaile ʻa e fai fakamaau. Fakamanatu ia, fakamanatu atu pē ʻetau kaveinga, ko e tamaioʻeiki pe ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. Te u lea pē ki he meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, ko e sevāniti naʻe fili ʻe he ʻOtua. Ua, ko hono fakanaunau ʻe he ʻOtua ʻene tamaioʻeiki. Tolu, ko e fatongia ʻo e sevāniti naʻe fili, pani pea fakanofo, pea fakanaunau ʻe he ʻOtua. Ngali matalahi pē ʻene tolu kae vave pē. Ko e fehuʻi, ka ko fē mo hai ʻa e sevāniti naʻe fili ʻe he ʻOtua? Ko hai? Tali mai pē ʻĪsaia, vahe 41, veesi 8. Faingamālie pea lau mo e ʻĪsaia 43, ʻĪsaia 44, ʻĪsaia 49. Te u ʻoatu pē ha sīpinga taha ke ne hanga ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e kau sevāniti ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. Naʻe fili ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli, puleʻanga ʻIsileli mo hono kakai, ke hoko ko ʻene kau sevāniti, ke tala hono finangalo. ʻOku ʻi ai pē lau ʻa e Fuakava Foʻou, Mātiu vahe 12, veesi 18, ʻoatu pē ha kiʻi sīpinga taha ke ne fakafofongaʻi atu e toenga e kau sevāniti ko ē ʻo e Fuakava Foʻou. Ko Sīsū ʻa e sevāniti naʻe fili ʻe he ʻOtua ke tala ai hono finangalo. Ko e fehuʻi, ko hai, ko e hā e founga naʻe fili ʻaki ʻa e sevāniti? Sihova, naʻa ku ui koe ʻi he māʻoniʻoni, pea mo ʻeku totonu. Tali hono ua. ʻAisea vahe 42, veesi ʻuluaki. Vakai ki heʻeku tamaioʻeiki, ʻa ia ʻoku ou poupou, ʻa ia ʻoku ou fili. Ko e leʻo ʻo hai naʻe ongo mai ke talamai ʻene sevāniti? Ko e leʻo ʻo Sihova, ko Sihova ko ia, ko hotau ʻOtua ia. Ko e leʻo ko ia fonu ia he mafai, poto, moʻui, tāpuaki. Pea talamai leva ʻe ʻAisea 44 veesi 6: Ko e ʻuluaki au mo e kimui, ka tuku au, ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Ko ʻene tuku pē ʻOtua, fakaʻofa e sevāniti ia. ʻIkai ke poto e sevāniti. He ʻikai ke ʻi ai hano ivi, ʻikai ke ʻi ai ha mafai, hala he tāpuaki, hala monūʻia. Mahuʻinga pē ke tau fakatokangaʻi ʻa e leʻo ʻo Sihova. He ko ia, ko e leʻo ia ʻoku ne fili ʻene sevāniti. Talamai ʻe ʻAisea vahe 42, ko e veesi hono 5: Ko e leʻo ʻo Sihova naʻa ne hanga ʻo fakauʻi e fonua, pea mo fakatupu ki ai e meʻa kotoa pē, fakatatau ki hono finangalo. Naʻe ʻai ke hā? Naʻe fakatupu e fonua ke hā? Ke tauhi ʻaki e sevāniti. Ko e meʻa kotoa ko ē ʻoku ʻi he fonua mo māmani, ko e ʻai ke hā? Tokangaʻi ʻaki ʻene tamaioʻeiki. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo ʻa e leʻo ʻo Sihova. He ko e leʻo pē ia te ne fili ʻene sevāniti. ʻIkai ke ʻi ai ha leʻo ia. Fakataukei mai ʻa ʻAisea vahe 42 he veesi ʻuluaki: Ko ʻeku sevāniti ē, ʻa ia ʻoku ou pukepuke. Mālie ko e fakataulama ʻa e palōfita. Sevāniti, ko hono ʻapi, ko hono nofoʻanga, ko hono fale, toʻukupu ʻo e ʻOtua. Ko e toʻukupu ko ia, ko e toʻukupu ʻo e tuʻi. Tuʻi ko ia, ko e tuʻi ʻo e mafai fakaleveleve. Toʻukupu malu. Talamai ʻe ʻi ai ha toʻa te ne toe toʻo e sevāniti mei he toʻukupu. Fēfē ha manu fekau, tuku ia. Talaloto hake ʻe Pēteliake he Saame 90 veesi ʻuluaki: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga he toʻutangata mo e toʻutangata. Tā ko e nofoʻanga e sevāniti he toʻukupu ʻo e ʻOtua. Nofoʻanga ko ia, nofoʻanga malu, nofoʻanga moʻui, nofoʻanga māfana, nofoʻanga mākona, nofoʻanga ia ʻe ʻilo ai kitaua ko ʻene sevāniti. Ko e lea, mālō ʻEiki e ʻofa. Toe fanafana hake pē ʻa ʻAisea vahe 42, veesi ʻuluaki pē: Ko ʻeku sevāniti ē, ʻa ʻeku pele, ʻoku hōifua ai hoku Laumālie. Fakatumutumu he palōfita ʻene hanga ʻo fakaʻeʻa ki māmani ʻa e tuʻunga mo e lāngilangi ʻe ʻi ai e sevāniti. Tuʻunga ko e pele, lāngilangi ko e faʻama. ʻAua, ʻai faʻē, ko hoʻomou meʻa mai ko ena, ko e ʻofaʻanga kimoutolu ʻe ʻOtua. Ko ʻene pele kimoutolu. Pea talaloto mai leva ʻa Sione vahe 15 veesi 4 ki he loto ko ē ʻo e fuʻu vaine moʻonia. Mou nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate kimoutolu. Ko e sevāniti ʻoku nofo ia he toʻukupu. ʻOku ʻikai ke toe hiki holo. Nofo taʻengata. ʻI taimi ai. Mou fakatokangaʻi ha palopalema. Ko e palopalema he ko e kau sevāniti fakangalingali. Palopalema ia. Talamai pē ʻAisea 42, veesi 8, ke sio pē naʻe lau. Ko hoku huafa ko Sihova, ʻe ʻikai te u ʻai hoku nāunau pe ko e fakamālō ki he ngaahi ʻotua ʻaitoli. Kakai pē naʻe fili, pani pea fakanofo ʻe he ʻOtua ʻo ʻi he toʻukupu. Pea tuku e ʻOtua, ka nau toe ʻalu nautolu he takato ʻo ngaahi ʻotua ʻaitoli. Palopalema ia. Toe tō nautolu he ʻOtua. Lahi ange ʻenau paʻanga nautolu he ʻOtua. Hā e meʻa leva naʻe hoko? ʻAtu pē ha kiʻi ua ke sīpinga he fuʻu lahi. ʻĀtama mo ʻIvi, fie ʻOtua, tuli mei ʻĪteni. Tuʻi e haki mo Sisipeli, manumanu, ke fangupuli ʻo na toto. Ko e ʻatunga ia ʻa e liʻaki toʻukupu. Fakangalingali pē ngāue. ʻIkai ke fai moʻoni. Ko e fehuʻi, fēfē kitaua? ʻOku ta ʻi fē? Toʻukupu, pe ʻoku ta fakangalingali? Tau tatali pē. He ko koe pē ʻoku ke ʻilo ange koe, ko au pē ʻoku ou ʻilo ange au. Ka ʻoku ou fakamanatu atu pē. Ko e sevāniti ko ē ʻoku ʻi he toʻukupu ʻo e ʻOtua. Ko e sevāniti pē ia fakanāunauʻi. ʻAki ʻa e nāunau fakaʻotua. Ko e sevāniti ko ē naʻe ʻi he toʻukupu ʻo e ʻOtua pea toe hifo ko ē ki he tafaʻaki. Hala. ʻOsi talamai pē foʻi tuʻutuʻuni ʻa ʻAisea ʻo e 42 veesi 8. ʻOsi talamai pē foʻi tuʻutuʻuni ia. Hala. Tau ʻunu ki he konga hono ua. Ko e sevāniti pe ko e tamaioʻeiki ʻoku fakanāunauʻi ʻe he ʻOtua. ʻOsi hono fili, pani pea fakanofo, pea fakanāunauʻi leva ʻe he ʻOtua ʻene sevāniti ʻaki hono Laumālie. Talamai pē he veesi ko eni ʻoku tau malanga ai. ʻAisea vahe 42 veesi 2. Te u ʻai hoku Laumālie ki heʻeku sevāniti. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi meʻa siʻisiʻi. ʻA e finangalo ʻa e ʻOtua ke ʻai hono Laumālie ki heʻene sevāniti. Fakamahino mai ʻe ʻAisea 42 veesi 7. ʻA e nāunau ko ē fakateu ʻa e sevāniti naʻe ʻi he toʻukupu. Nāunau ʻuluaki. ʻA e laumālie ʻo e poto mo e ʻilo meʻa. Ko ʻene maʻu pē sevāniti e poto fakaʻotua ʻa e tuʻi. ʻA e laumālie ʻo e nāunau hono ua. ʻA e laumālie ʻo e faleʻi mo e mafai. Ko ʻene maʻu pē he sevāniti e mafai fakaʻotua. Tukuange pōpula. Nāunau hono tolu, sai fakaʻosi pē. ʻA e nāunau ʻo e ʻilo ʻo Sihova. Pea ʻapasia ki ai. Ko ʻene ʻapasia pē ʻa e sevāniti kia Sihova. Ko e kakai ko ē naʻe nofo he poʻuli. Tauʻatāina. Siu pē. ʻIkai ke toe pōpula. ʻAtu pē ha kiʻi sīpinga ʻe ua. Sīpinga ʻuluaki, Ngāue vahe 2, veesi 4. Fakapiki ʻa kinautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he Penitekosi. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanāunauʻi e kau ʻaposetolo, ko e ʻuhinga ko ʻene ngāue, ke tala hono finangalo. Fakanāunauʻi pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakaʻosi pē. Luke vahe 4 veesi 1, ko e foki mai ʻa Sīsū mei Soatani, kuo ʻosi fonu Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa fetaulaki atu mo Sētane, ko e tēvolo ki he toafa Setisimani. Ikuna Sīsū. He naʻe ʻosi fakanāunau pē ʻe he ʻOtua ia ʻa Sīsū ki he ngāue. Naʻe ʻosi kakato pē ngāue. Kāinga, ʻoku ʻuhinga ia. Ko e moʻui ko ē ʻa e sevāniti, pe ko e tamaioʻeiki, ʻe moʻui ia ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Laumālie ʻo e poto mo e ʻilomeʻa. ʻOku ʻuhinga ia kāinga, ko e ngāue ko ē ʻa e tamaioʻeiki, ʻe ngāue ia ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Laumālie ʻo e faleʻi mo e mafai. ʻOku ʻuhinga ia, ko e fakahoko fatongia ʻa e sevāniti, ʻe fakahoko ia ʻaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Laumālie ʻo e ʻilo ʻo Sihova. ʻE anga fēfē hono ʻilo ʻo Sihova, ʻapasia. Ko e ʻapasia, ko e tamaioʻeiki. Sevāniti. Ko e tama ko ia, ʻikai ke ʻi loto ona. Ko e tama ko ia, tama tukulolo ia. Tamaioʻeiki. ʻI taimi ange ai. Ka ʻe fēfē ʻa kinautolu ko e kau sevāniti ko ē ʻoku ʻikai ke nau ʻapasia ki he ʻOtua? Toe palopalema pē mo ia. Toʻo, toʻo e nāunau naʻe fakanāunau ki ai e sevāniti. Toʻo e poto mo e ʻilomeʻa. Toʻo e mafai mo e faleʻi. Toʻo mo e ʻiloʻi. ʻOku ou fehuʻi atu. Ko e hā e ʻaonga ʻe tatou hela mai ki loto? Kapau kuo toʻo. Kuo toʻo e nāunau naʻe tāpuaki. Naʻe ʻai kiate kitaua. Manatuʻi ko kitaua ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. Lotu efiafi Mōnite, lotu efiafi Pulelulu, lotu efiafi Falaite, lotu pongipongi Sāpate, malanga ʻe ua he Sāpate, pōlotu. Ka mo e talalotu. ʻOku ʻi ai hano fuʻu ʻaonga, kapau kuo toʻo ʻa e nāunau fakaʻotua naʻe fakanāunau kiate kitaua. Tau tatali pē. Ka ko ʻeku kole pē ia, tokanga ʻo tauhi e nāunau ko ia. Nāunau fakaʻotua ko ē ʻoku ʻai ʻe he ʻOtua kiate koe. Tauhi ia. He ko e kakai ko ē ʻoku nau tauhi, ko kinautolu pē te nau tala ʻa e fai fakamaau ki he Senitaile. Konga tolu e malanga. Lea mai pē kia ʻAisea vahe 42 veesi ʻuluaki pē. Ke fakahā ʻa e fai fakamaau ki he Senitaile. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku ke fakahā? Hā e meʻa ʻoku ke tala ki he Senitaile? Tali mai pē ʻa ʻAisea vahe 42 veesi 9. Tala ʻa e meʻa ʻoku foʻou. Ko fē leva e meʻa ʻoku foʻou? Ko e fai fakamaau, ʻa ē te ne fakamaau ʻa e Senitaile. Hangē ia ha fanga malingi, ko e mahua mei falelahi. He ko e lolo ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻi he fakamaau. Ngāueʻaki e lolo ko ē ʻofa. Ngāueʻaki e lolo ko ē fakamolemole. Ngāueʻaki e lolo ko ē fakamoʻui. Ngāueʻaki e lolo ko ē moʻoni. Lolo ko ē totonu. Pea tala mai leva ʻe ʻAisea vahe 42, veesi 2, 3 mo e 4. Ko e ʻulungaanga ē ʻo e fakamaau, ʻa ē te ne ʻalu ʻo tala ki he Senitaile ʻa e ngāue ke fakakakato. ʻUluaki, ko e fakamaau ko ia, heʻikai tangi, heʻikai hiki hono leʻo, heʻikai kaila, heʻikai lea lahi. ʻAua, ʻikai ke ongoʻi ha taha ia ʻene lea. Ko e fakamaau ko ia, heʻikai ongoʻi ʻe ha taha mei hala ʻa hono leʻo. Ko e fakamaau ko ia, heʻikai te ne hanga ʻo ha maama ʻoku loko uki, pe ko ha maama ʻoku ʻoho. Ko e fakamaau ko ia, heʻikai ke ne fesiʻi ʻa e kofe ko ē ʻoku volū, pe te ne laiki ʻa e kofe kuo fua. Ka ko e hā ʻene ngāue ʻe fai? Te ne tokangaʻi ʻa e senitaile ko e masiva, ʻa e hīteni ko e senitaile, ʻa e angahala ko e senitaile, ʻa e taʻetui ʻOtua ko e senitaile. Te ne tokangaʻi. Talamai leva ʻe Sione vahe 13, toki faingamālie pea toki lau fufulu vaʻe. Toʻo mai ʻe Sīsū e tini ko e kumete mo e konga tauheni ke fufulu vaʻe. Ko e fatongia ia ʻo e sevāniti naʻe fili, pani pea fakanofo pea fakanāunau. Fufulu vaʻe tapa. Mālie ʻaupito. Tau nānā faki atu eni ki he kātoanga tuku moʻui he muka. Mālie ʻaupito e fakahinohino ʻa e ʻaposetolo Paula ki Kolinitō. Pea mālie pea toki lau ʻa e vahe 8, 2 Kolinitō vahe 8. Talaange ʻe Paula ki Kolinitō, tuku ke fai e talanoa. Kolinitō, fakaʻamu pē ke mou hangē ko e fanga kiʻi siasi ko ē Masitōnia. ʻOku mou ʻilo e siasi ko ia. Ko ʻenau foaki ʻa kinautolu, ʻoku ʻuluaki foaki ʻenau moʻui ʻanautolu ia maʻa honau ʻEiki. Tama, ʻio, ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu pē Kolinitō ke mou hangē ko e fanga kiʻi siasi ko ē Masitōnia. Ko u ke talau, fai ʻetau tuku moʻui. Ko e foaki ʻoku fai, ko e foaki e moʻui maʻa e ʻEiki. Pea ko e lea ko ē mei loto fale ko ē ʻo e tamaioʻeiki. Sīsū, ke ke maʻu maʻu ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale, mo e koloa, te u meʻa toe. Toe lea mai pē mei loto fale ko ē ʻo e tamaioʻeiki. Sīsū, siliva mo e koula, ʻoku kōpani pē fakatapui ia maʻau. Heʻikai te u tuku ha konga sēniti. Fetaulaki lelei pea mo e fakaʻānaua ʻa e uitou. Foaki sēniti, foaki ʻa e meʻa mo. Hangē ko e talamaki ʻe fai ʻe Paula ki Kolinitō. Ko e tala mālie. Mātiu vahe 25 mo Luke vahe 19. E talanoa ko ē ki he tufa talēniti. Foki mai e ʻEiki, talēniti ʻe nima mo e ua, tamaioʻeiki lelei, loto tō, te u fakanofo kimoua ke pule ki he ngaahi meʻa lahi. Hū ki he fiefiaʻanga ʻo homo ʻEiki. ʻAmusia kinaua ia ʻoku na nofo hēvani. Ko e sevāniti ko hono nofoʻanga ko hēvani. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamāʻopoʻopo ngāue kotoa pē, fakamāʻopoʻopo ki he funga kolosi, ke ʻilo ʻe māmani, pea faʻifaʻitaki ki ai, ko e kolosi, ko e nofo hēvani. Ko e fakaʻamu ia ʻe tuku moʻui. ʻAve kotoa ke mahino ko kitaua ko e tama, ʻio, ʻEiki. 455. 455, mita 12, pea hiva, ʻE kakai ʻo māmani, ne nofo fakapoʻuli, ka kuo mamata eni ki he maama lahi. 455, mita 12. ʻE kakai ʻo māmani, ne nofo fakapoʻuli, ka kuo mamata eni ki he maama lahi. Mo e kakai ʻalu hē he malu ʻo e mate. ʻO nofo ʻi he lame, māmania maʻu pē. Ke tuku hake ke tau ʻalu hē. Māmani ʻomai ia ke ulo maʻu pē. Tau ʻalu ʻi he maama pea mo e fiefia. ʻIa u toki fehiʻa heʻeku ngaahi hia. Mau fakafetaʻi ʻEiki ko e ʻAfiona ʻo ʻofa. Kae mau fakamālō he ʻaho tuʻuloto mo e ngāue. Mo e tataʻi mai ʻa mautolu ʻo fakaʻotaha. Fiefia he fai fakamoʻui ʻa langi. Mo e kau matatau pē. ʻAho ʻo e ʻAfiona. Nau mai tau fai siʻemau fononga vaivai. Naʻa ke aʻusia mai ʻemau moʻui, ʻa e fakateunga mo e fakanāunau. Fiefia ʻi homau loto ke ʻoatu e fua ʻo homau ngutu, ʻo fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻOfa lahi, ʻa ia ʻoku mau tāpuaki pea mo e monū. Fakamālō kuo fai maʻa kimautolu. ʻO homau vaivai. Ko e kau angahala kimautolu. Maʻu ke mau lea ʻaki. Fakamolemole atu he taʻataʻa. Mai homau tama, homau hoa mo taau ko e fānau. ʻE ʻAliki ko e ʻOtua, lava homau fatongia mo e laka. Mau tangutu he talo vaʻe ʻo e tangata malanga. Kae tō homau koloa. Kae ʻofa ʻa e ʻAfiona. Foaki ho ʻAlo pē taha. Ke hoko ia ko e tamaioʻeiki. Ke foaki ai ho Laumālie, ivi mo e mālohi kotoa pē. Naʻe fakatōkilalo ia. Naʻe pekia ia. Tui ko e faʻahinga angahala. Mau ʻamanaki lelei ange ia. Fakakoloa kuo fai maʻa kimautolu. Mau tāʻimālie. Mau hoko ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻAfiona. Naʻa na sio ʻa e ʻamanaki ʻiate kimautolu. Meʻa ngāue ʻa kimautolu he tapu kotoa. ʻOi ko nautolu kei ʻalu hē ʻi māmani. Ke afea mai ki heʻenau moʻui ʻi he talaʻofa ʻa e ʻAfiona. Laumālie mo Sēpeti. ʻEiki kātoa ki he kai mo Hana Tāpua. Laumālie Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Mālō ku laumālie pē pule vahefonua. Ia ko ke lelei pē kau vāhenga. Lelei pē Sekelitali Fakavaʻa Puleʻanga. Ia mo e mātuʻa faifekau ʻa e vahefonua. Ngalo Sekelitali mo e faingataʻa fakaesino. Lelei pē tauhi paʻanga mo kinautolu ki ʻōfisi. Lelei kita kau ʻinisipēkita. Mālō e kau sētuata fakakonifelenisi. Lelei pē kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. ʻI tōpule, kau ngā kinautolu toka vaivai, he ta kau ngā fangufang. ʻO e kau faifekau. Mālō ku lelei pē vai, loto fale mo hotui. ʻO ne si kau faifekau koukou. Mālō e kau malanga, kau mai tuʻunga ako nofo. Kau sētuata mo e fua ʻo e kaveinga. Kau tuʻapanga, kau mai sola mo e vūlangi. Nautolu ku leo mo malu Saione. ʻEiki ē. ʻO mītia. ʻO ia ngā mo ʻemau fānau. Mau fakafetaʻi pē mo fakamālō. Mau hanga atu ʻEiki, fakamolemole ʻe ʻAfiona. Ko e hoʻo tamaioʻeiki, hoʻo faifekau, ʻo māvae mo e folofola ʻo e efiafi ʻoku mau ʻi ai. ʻO no ʻinasi ki he tāpataha pē ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina hoʻo faifekau pea fakamonūʻia. ʻOua naʻa ngalo e hoa mo siʻi fāmili hono kātoa. ʻAi tāpuekina pē mei langi na. Ko ena e fakaʻosi e māhina. ʻEiki, tau fakaʻosiʻosi pē mo hoʻo ʻAfio. Laka ki he māhina foʻou, tau laka pē mo e ʻAfiona. ʻOua naʻa māvae ko haʻamautolu ʻe lava. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu koeʻuhi ko e Sāpate mo hono koloa. ʻI ai pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Tataki ʻaki kimautolu he fononga ʻoku fai. Fai mei langi ni siʻamau tāpuaki. Fakakakato ʻemau lotu ʻi he kakato. Huafa pē taʻeʻalu ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tāpuekina